Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ope denga kita bengket ku bas kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena kerna kebaktin umum i bas minggu si lewat, si ndakuken kita rumahta masing-masing, si ngelakokenca lit 93 jabu, jumlah si pulung 283 kalak. Persembahen kolekte umum Rp1.653.000, kolekte ekstra guna kas runggun Rp1.447.000. Bage pe perpulungen jabu-jabu i bas wari Selasa si lewat, lit 66 jabu si ngelakokenca, jumlah si pulung 161 kalak, jumlah persembahen Rp713.000. Bage lit tambahen guna kas KKR i bas terpuk telu nari Rp60.000. Bage pe si naka persembahen bulanen, mulai bulan Januari nari seh ku bulan Juli, kerna gelar-gelar si ngendeskenca bage pe jumlah persembahenna banci sipepayo bas lembaran momo. Bage pe si peempatken berita si eda ate, si pemena, enggo idilo Dibata senina turangta Bapa Intan Ginting terpuk dua i bas wari Rabu tanggal 15 Juli 2020 i Rumah Sakit Murni Teguh, Medan. Janah enggo ikuburken i bas tanggal 16 bulan 7 2020 i Sukamandi, Kuta Cuncang. Nehken kata pengapul ku jabu Nande Intan beru Karo terpuk dua, si timai berita i bas runggun gerejanta nari. Si peduaken, enggo idilo Dibata senina turangta Bapa Immanuel Sembiring terpuk empat, i bas wari Senin tanggal 13 Juli 2020 i Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Janah enggo ikuburken i bas wari Selasa tanggal 14 Juli 2020 i Kabanjahe. Nehken kata pengapul ku jabu Nande Immanuel beru Ginting terpuk empat, si timai berita i bas runggun gereja nari. Bage pe si peteluken, enggo idilo Dibata senina turangta Pertua Bapa Lia Barus terpuk waluh, i bas wari Jumat tanggal 17 Juli 2020 i Rumah Sakit Putri Hijau Medan. Janah enggo ikuburken i bas wari Jumat tanggal 17 bulan 7 2020 i Medan. Nehken kata pengapul ku jabu senina turangta Nande Lia beru Ginting terpuk waluh, e pe si timai berita i bas runggun gereja nari. Seterusna si pelimaken lit si nehken persembahen pengataken bujur, e pe banci sipepayo bas lembaran momonta. Seterusna, kebaktin peletaken batu pertama, kebaktin peletaken batu pertama rumah senina turangta diaken Bapa Idranto Tarigan terpuk telu, si pulung 12 kalak, kolekte Rp100.000. Si pewaluhken pembagian paket bantuan tahap si peteluken, pembagian bantuan man senina turangta si kena dampak Covid-19 tahap si peteluken, enda kari ilakoken i bas bulan Juli enda. E maka man kerina pengurus terpuk ras serayan terpuk gelah mendata senina turangta si kena dampak Covid-19 enda. Si pesiwahken pasu-pasu tumbuk erjabu momo si peduaken. Adi la lit abat nai pasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta ntah pe anakta, Andi Setiawan Sembiring, anggota GBKP Jalan Piter 4 Medan terpuk waluh, ras Arlinda Damanik, anggota GKPS Simanabun. Persikapen wari Jumat tanggal 24 Juli 2020 pukul 16 WIB karaben i gedung gereja GBKP Jalan Piter 4 Medan. Bage pe pemasu-masunna ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 pukul 10 WIB erpagi-pagi i gedung gereja GBKP Jalan Pintu Air 4 Medan. 10, kolekte ekstrata. Kolekte ekstrata kari bas minggu enda, enda guna kesejahteraan pendetanta M. Beru Kaban. Si barenda momonta, ope denga kita bengket ku bas kebaktin, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Puji Tuhan, haleluya. kebaktin Minggu Njayo enda, lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takar perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 62 ayat 1 ras si pelimaken. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas njadiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras ayatna si peempatken. Tuhan. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemere si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus, paksa teneng sibenaken. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana, paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah ras lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari. Alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 376 ayat si pemena ras si peduaken. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan. Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 92, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Seh me paksana kita guna ngoge Kata Dibata bagin si pemena, sini tersurat i bas Masmur 119, ayat 57 seh ku ayatna si pe-64-ken. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek, mindo aku man baNdu. Cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam, sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajari aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man Tuhan, sebab i bas paksa enda pe, i bas wari Minggu enda pe, banci denga kami pulung i bas jabu kami masing-masing, gelah banci kami ngaloken KataNdu. O Bapa si melias, igejap kami maka kekelengenNdu enda tetap maler man kami seh i bas paksa enda. E maka kepulungen kami pe i bas jabu kami masing-masing bas paksa enda, guna kami banci ngaloken kerna KataNdu, gelah KataNdu e pe jadi gelemen kami bas kami ndalani wari-wari kami. KataNdu e pe jadi pegangen kami i bas kami nggeluhken geluh kiniteken kami. Sebab bagenda kal genduari pedauh-dauh kami i bas erbahan kebaktin enda. Langa kami banci pulung i bas rumah pertoton Tuhan. Tapi tek kami bas pertoton kami dingen pe tek kami alu kiniteken kami. Lit kari masana, lit kari waktuna Tuhan, pulung ka kami ulihi rumah pertotonNdu. Banci kami ngelakuken kebaktian-kebaktian kami bage pe persekutuan-persekutuan kategorial. Gelah alu bage kari Tuhan, tambah ka perjumpan kami ras Kam, tambah ka pengangkan kami kerna Kam, dingen pe ngasup kami ngelakoken KataNdu e i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Bapa, ngerana dage Kam man kami. Tapi mindo kami alu meteruk ukur, Bapa, alemi kerina salah ras dosa kami. Gelah metunggung kami ngaloken KataNdu terlebih-lebih makekenca. Janah o Kesah Si Badia, pengasup kami ndalanken kerna KataNdu. Enda me toto sembah kami. Ngerana dage Tuhan man kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta ras-ras i bas paksa enda ibuat i bas 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8, enda pe iogeken kami bagenda Kata Dibata. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandenta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinibatanna. Erkiteken si e, usahakenndulah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai diri, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ka ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, isapa kami kam arah media enda nari, si kam sangana erbahan kebaktin kerina i tengah-tengah jabundu. Kebanggaan seorang pendidik bukan terletak pada nilai-nilai ujian yang tertulis, baik itu di rapor, ataupun nilai-nilai yang tinggi, ataupun IPK yang tinggi. Tetapi kebanggaan seorang guru itu terletak bagaimana murid-muridnya ataupun mahasiswanya mengimplementasikan ataupun mengaplikasikan nilai-nilai tersebut dalam hidupnya kelak. Bagaimana murid-muridnya, bagaimana mahasiswa itu berproses dan akan menjadi apa kelak. E me kebanggaan seorang guru. Labo terletak bagi kata kami nai i bas nilai-nilai si tertulis i bas selembar kertas. Tapi bagaimana dia berproses dan jadi apa kelak. E jadi sada kebanggaan guru. E makana perpulungen ni Tuhan, ada juga orang yang pintar, tapi la ia tekun, belum tentu dia berhasil. Tetapi ada orang yang pas-pasan, tidak pintar, namun dia tekun, ulet, gigih berjuang, maka dia akan menuai hasil di kemudian hari. Sebab nina lit pepatah ngatakenca, usaha tidak akan pernah mengingkari hasil. Ataupun hasil tidak akan pernah mengingkari usaha. Sendalanen ia kerina, perpulungen ni Tuhan. E maka bagi kata kami ndai, guru juga bangga melihat anak didiknya di kemudian hari menjadi sukses. Ibarat sinuan-sinuan, sinuan e erbuah, lit buahna. Sinuan-sinuan e maka banci erbuah, maka harus ia ipupuk. Maka banci turah rurat erbuah, harus itama launa, tama pupukna, maka erbanca ia erbuahken buah si mehuli, maka ia banci berhasil. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Apakah kita sebagai orang Kristen sudah menghasilkan buah si mehuli? Piga tahun dekahna kita enggo ngaloken pengajaren-pengajaren Kata Dibata? Piga tahun dekahna kita enggo nggeluh babo doni enda? Piga tahun dekahna kam ras aku jadi kalak Kristen? Dan apakah kita sudah berbuah? Sebab lit nina lagu pujin, lagu rohani, turah tapi la erbuah. Melala turah batang-batang tapi la erbuah. Batang si turah si la erbuah e pasti labo ngena ate punana. Adi samping ni ka suanna batang kayu tapi turah ia erbuah, maka si la erbuah ndai pasti lit nge sura-sura i bas punana e guna nebangsa. Jadi sada kebanggaan i bas geluhta, jadi sada kebanggaan i bas perdalanen kinitekenta, adi ngasup kita ndalanken si ngena ate Dibata, adi ngasup kita ngelakoken si ngena ate Dibata. Itulah yang menjadi kebanggaan adi sinen. Itulah yang menjadi ukuran kinitekenta. Janahna e ka me sebagai Dibatanta, Tuhanta e jadi gurunta, em kam jadi sada kebanggaan man bana, di mana kita sebagai anak-anakna, di mana kam ras aku mampu melakukan firman Tuhan itu sendiri. Mampu mengerjakan firman Tuhan itu sendiri. Mulih kita genduari ku bas teksta. Inisiatif Dibata nge ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Nina ndai i bas ayat 3, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulianNa ras kiniulinNa. Maka keselamatenta, dirinta adalah inisiatif Allah itu sendiri. IberekenNa kuasa man banta guna nandai Ia, bage pe Dia berinisiatif arah kehadiren Tuhanta Yesus Kristus ku babo doni enda, gelahna kita banci jumpa ras Tuhan, lanai erkelang-kelang. Gelah lit jaminen man banta guna banci jumpa ras Tuhanta e, maka Dia yang berinisiatif. Gelahna kai? Kita menghasilkan, kita hidup di dalam kebenaran Kristus. E maka kalak si tek man Kristus me si ngaloken perkuah ate si mbelin. Ibereken man bana kai si jadi keperlun guna nggeluh nembah man bana. I bas ayat i jenda ndai pe kuturikenna man banta. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Itu jaminan perpulungen ni Tuhan, labo jaminenku sebagai pandita, labo ningku, tapi nina kata Dibata, kalak si enggo nandai Ia, iberekenNa kuasa, iberekenNa man banta kai si jadi keperlunta nggeluh. Alu bage mari sirembakken dirinta man Dibata, gelahna kerina situasi kegeluhenta, terkhusus i bas situasinta genduari enda pe, kebiaren-kebiarenta si mesangat genduari enda pe, lanai jadi kebiaren si mesangat man banta, sebab sirembakken dirinta ku Tuhan. Pergumulen-pergumulen perekonomian pe mari tetap sirembakken dirinta ku Tuhan. Enda sada jaminen man banta. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken doni enda. IberekenNa kuasa, iberekenNa kengasupen man banta, guna ngasup kita mulahi banta i bas kerincuhen dagingta si ncedaken doni enda, gelahna kita pe dat bagin i bas kinibatanNa. Artina kai? Dia berikan kepada kita kuasa. Lit gegeh, lit kengasupen man banta. E makana dikune genduari kataken-takenca, "Aku lenga ngasup." Jangan-jangan lenga lit bas kita kuasa e. Berarti adi lenga lit bas kita kuasa e, lenga lit bas kita Kristus e. Adi lenga lit bas kita Kristus e, berarti la lit jaminen man banta perpulungen ni Tuhan. Tapi adi enggo lit bas kita Kristus, pasti ada di dalam kita kuasa, pasti ada di dalam kita kekuatan roh. E maka iberekenNa me guna kengasupen man banta, guna mulahi kita i bas kerincuhen dagingta. E maka mari perpulungen e tetap sirembakken dirinta ku Tuhan, gelahna ula ceda doni enda pengelako kita manusia. E maka nina ndai, irakutken kalah kinitekenndu e ku si mehuli. Irakutken nina i jenda, adi bas bahasa Junanina nina maka enda, alu la tanggung-tanggung ntah pe la alang-alangen, alu bage kalak si erkiniteken, alu la alang-alangen, alu la tanggung-tanggung, ia erbahan si mehuli. Irakutken kinitekenta enda ku si mehuli, maka orang yang beriman itu la tanggung-tanggung ia erbahan si mehuli. La ia eralang-alangen erbahan si mehuli, sampur perbahanenna, janahna ia tidak pilih bulu. Labo makana e kubahan si mehuli man si dah, kubahan la mehuli. Enda segelenda lebe sitik saja lebe sisampati. Tapi sebagai orang Kristen nina ndai maka kinitekenna e pe alu la alang-alangen ia erbahan si mehuli, lakukanlah yang terbaik. Ya. E maka i bas si erbahan si mehuli e, rakutken ka me pemeteh kerna Dibata. I bas ndalanken si mehuli e, tetap nggit erlajar kerna Kata Dibata, tetap nggit kita erlajar kerna kai sura-sura Dibata. Jadi logikana ndai kinitekenta enda alu la alang-alangen erbahan si mehuli, janah i bas kita erbahan si mehuli enda ndai harus ka kita irangkutken ku pemeteh kerna Dibata, ertina maka i bas ndalanken kerna si mehuli enda ndai, tetap kita nggit erlajar kerna Kata Dibata, bage pe nehken sura-sura Dibata. I bas kita erbahan si mehuli ndai, maka harus ka irangkutken i je penguasaan diri. Kalak si tek labo bene sura-surana, pasti ada kita pengen ini, pengen itu. Mau ini, mau itu. Orang punya itu, kita juga punya, pengen punya. Lit buaten kalak, kita ka pe teta lit. Orang Kristen pasti itu, ya. Kita tidak disuruh untuk membunuh keinginan kita, sura-suranta. Tapi irangkutken me pemeteh e ku bas penguasaan diri, artina maka kalak Kristen labo bene sura-surana, tapi ngasup ia engkuasai sura-surana e. Ngasup ia engkuasai sura-surana. Ngasup ia engkuasai dirina. Janah seterusna ndai pe penguasaan diri e irakutken ku megenggeng. Megenggeng enda la ngenca tahan, tetapi pang ngenanami kiniseran i bas gelar Tuhan. Em gelar arti megenggeng enda. Apakah kita selama ini sudah sabar? Sudah cukup kuat? La ngenca pang, la ngenca tahan, tetapi pang ngenanami kiniseran i bas gelar Tuhan. Pang ngenanami kiniseran menyatakan kebenaran firman Tuhan. Ula kari is, kade-kadengku kel e megelut kari ia, is, seninangku e megelut kari ia. Kalak si megenggeng adalah dia berani ngenanami kiniseran, berani mengambil resiko i bas nehken kerna kebenaran firman Tuhan, melakukan segala sesuatu i bas gelar Tuhan. E maka kenca megenggeng ndai irakutken e ku keleng ate sapih-sapih kalak Kristen. Kenca kita nehken keleng ate ku sapih-sapih kalak Kristen, kita berlomba berbuat baik sapih-sapih kita kalak Kristen, maka keleng ate e pe irangkut tole nari ku bas keleng ate nandangi kerina manusia. La ngadi ngenca ku bas temanta si sada kiniteken, la ngadi ngenca ku bas temanta si sada runggun, la ngadi ngenca ku bas temanta si sada sektor, tapi pe man kerina manusia si ndatken kekelengen Tuhan e harus sisehken kekelengen e. Jadi, kiniteken ndai alu la rahan-ahan erbahan si mehuli, janah si mehuli ndai pe harus berdasarkan firman Tuhan, ras firman Tuhan ndai pe harus enda irangkutken ka ku pemetehta enda kerna penguasaan dirinta, mampu kita menguasai dirinta, ras penguasaan dirinta irangkut ku megenggeng, mau ras pang pe ngenanami kiniseran, ras bage ndai pe sapih-sapih kita si keleng-kelengen sada ras si debanna. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me biak si niperluken kita. Enda me biak-biak kalak Kristen si harus lit i bas kita. Erkiniteken, mehuli, lit deba erkiniteken tapi labo ia mehuli, oh, belum, bage me kira-kira. Maka erkiniteken, mehuli, lit ia, nggit ia belajar tentang firman Tuhan, mampu menguasai dirina, megenggeng, erkeleng ate man sapih-sapih kalak Kristen, itingkatkenna erkeleng ate man kerina manusia si nggeluh babo doni enda. Labo ngenca kita sapih-sapih kita kalak Kristen, labo keluarganta ngenca, tapi kerina kalak si nggeluh babo doni enda sisehken kekelengen e. Sisehken keleng Kristus e man bana. Enda me biak-biak e lit bas kita ntah lang. Adi lit biak-biak e bas kita, maka enda me banci kita nggeluh i bas geluh kiniteken, nina ndai i bas ayat 8 ndai, sekali nari iogeken kami. Enda me kerina biak-biak si niperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehenndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Kembali kita ke pertanyaan yang semula tadi, perpulungen ni Tuhan. Seberapa lama kita sudah menjadi orang Kristen? Seberapa lama kita sudah melayani? Seberapa lama kita sudah hidup di dunia ini? Apakah buah yang kita hasilkan ini adalah buah yang benar, buah yang baik? Sue ras sura-sura Tuhan, banci nge erbuah ia, tapi buahna buah si la mehuli. Banci pe buah e buah si macik, tapi akap buah e lah buah si mehuli, si igejapken kalak si deban. Mari sigejapken enda perpulungen ni Tuhanta. Gelahna kai? Kita hidup di dunia ini tidak sia-sia. Kam ras aku nggeluh i babo doni enda la sia-sia. Tapi lit buahta, nina invokasio ndai pe, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda e me kap minggu 79 tahun gerejanta GBKP Njayo. Ndube gerejanta enda tergantung ku bas zending, NZG, kalak Belanda. Tergantung baik secara teologia, daya, dan dana. Secara dana pe gerejanta waktu e sangat tergantung ku bas pendanaan i Belanda nari. Tenaga pelayanan pe harus denga reh i jah nari. Janahna pengajaren-pengajaren teologia-teologia pe sikutken kita melala si pake kita i bas teologia kalak Belanda nari. Enda nai. Tapi kenca gerejanta enda njayo, maka gerejanta enda pe genduari mampu dia berbuat. Gerejanta genduari pe secara teologi enggo melala kal perkembangan-perkembangan teologianta. Secara daya pe melala genduari si erdahin, serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken. Melala kal genduari, tambah ka genduari pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ. Melala kal genduari ikut e. Secara dana pe ngawani perpulungen e ras-ras kita kerina gotong royong erbahan pengumpulen-pengumpulen dana guna ncukupi kerina perdalinen gerejanta. Pos-posna pe enggo itentuken i bas gerejanta, kolekte-kolektenta pe enggo iaturken sue ras tata gerejanta kerinana. Enda guna menunjang pelayanan-pelayanan, la saja ngenca i bas sektorta, runggunta, tapi i bas klasis bage pe guna sebelang-belang gerejanta GBKP enda. Enda tandana makana gerejanta enda, runggunta tidak berdiri sendiri, tapi kita hidup saling topang menopang, saling mpegegehi sada ras si debanna, saling mendukung sada ras si debanna. Enggo sisehken kekelengenta ndai la saja ngenca nandangi teman-temanta si sada kiniteken, tapi pe man kerina kalak si la erkiniteken, dalam arti man kerina kalak pe labo sipilih-pilihi, kerina ia tetap ndatken pelayanan. Bagi sieteh gerejanta pe, i bas piga-piga waktu si lewat, erupsi Gunung Sinabung, posko GBKP yang menampung semua. Posko GBKP kerina je itampungna, la kenca kalak GBKP, kerina. Segala macam agama di situ. Kerina itampung GBKP, labo ipilih-pilihina, isortirna lebe. Enda GBKP ntah lang, runggun ja kam. Apai surat peridinndu, lang. Tapi GBKP ikut muat bagin i bas ndukung si e kerinana. Gerejanta GBKP pe lit genduari yayasan-yayasan si menopang kegeluhen-kegeluhen kalak si lanai ernande, lanai erbapa. E me kap Gelora Kasih. Menopang kegeluhen anak-anakta si berkebutuhan khusus i Alpha Omega. Bage pe menopang orang tuanta i panti jompo. Gereja GBKP secara sinodal pe sudah berbuat. Ras tek kami maka gerejanta pe secara lokal, bas runggun-runggun pe kita sudah berbuat. Banci melala silakoken secara institusi, secara runggun. Enda me buah daripada pelayanan-pelayanan. Enda me naka buah isehken Kata Dibata man gerejanta nai. Tapi apakah gereja kita sudah sempurna? Gereja kita bukan sempurna, tapi selalu uga erbahanca maka gerejanta enda pe banci tetap bertumbuh, memperbaiki diri. Sebab kai? Gerejanta palasna tetap i bas pengajaren kerna Kata Dibata, alu bage maka tetap Kata Dibata ndai jadi palasna tetap i bas gerejanta. Kata Dibata e tetap si mpelimbarui kita, si mpegegehi kita. E maka perpulungen ni Tuhan, sue ras temanta i bas paksa enda maka nina, nggeluh ras erbuah. Marilah kita nggeluhken geluh kinitekenta, erbuah-buahken si mehuli si ngena ate Dibata. Erkiniteken, ngelakoken si mehuli, Harus kita belajar firman Tuhan, mampu menguasai diri, megenggeng, nehken kekelengen, la saja ngenca sapih-sapih kita kalak Kristen, tapi pe man kalak si deban secara universal. Enda me jadi buah-buah kinitekenta perpulungen ni Tuhan. Alu bage erpengarapen kita, maka si pindo gegeh man Tuhanta ngelah ngasup kita nandai Ia ras erbuahken buah kinitekenta man Dibata. Amin, ras kita ertoto. Kataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan. Tek kami, kami lit i bas paksa enda erkiteken pasu-pasuNdu. Tek kami, Tuhan, maka kataNdu si enggo isuanken kemahen-kemahenNdu nai nari asum kami kitik-kitikna nari seh i bas paksa enda pe. Banci min ate kami turah rurat erbuah i bas kegeluhen kami. Janah cidahken kami buah kiniteken kami e ku sekelewet kami, Tuhan. GerejaNdu GBKP pe enggo njayo 79 tahun. Enda pasu-pasu Tuhan. Ipengasup Tuhan gerejaNdu tetap paguh, seh i bas paksa enda pe. Amin pe pandemi COVID-19 enda, la kami banci jumpa i bas rumah pertotonNdu. Kegiatan-kegiatan gereja pe enggo melala kal iundur, bahkan ibatalken. Tapi tek kami, Tuhan, gerejaNdu tetap ada sampai saat ini. Erkiteken kai? Pertolongan Tuhan. Erkiteken kai? Iman percaya kami man Tuhan. Bapa, pegegehi Kam kami, ngelahna i bas katawari paksa pe geluhken geluh kami ngasup kami, Tuhan, ncidahken kerna buah kiniteken kami ku sekelewet kami. Bapa, enda me toto sembah kami. Pengasup Kam kami tetap. Dingen pe o Kam Kesah Si Badia, sampati Kam kami i bas kami ndalanken sura-sura Dibata kami, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari dage perpulungen ni Tuhan. Siakuken dage kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkendurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari nari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta, si jadi palas i bas kita nehken persembahenta e me, nembah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sipepulung persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Sipepulung me persembahenta. Ersada kita i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Kataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. Kegeluhen kami, igejapken kami, lit erkiteken pengarak-arak Tuhan. Bage pe Bapa, i bas kesempaten enda enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Tek kami maka si lit i bas kami bas paksa enda pe rehna tetap i bas Tuhan nari. Janahna enda iendesken kami jadi persembahen pengataken bujur kami man Kam Dibata kami. Maka alokenndu persembahen kami enda, Tuhan. Janah mindo kami alu meteruk ukur man Kam Dibata kami, tetap bereken man kami gegeh, tetap bereken man kami kesehaten. Gelah ngasup kami ndahiken dahin si enggo ipercayaken Tuhan, jadi dahin guna buaten-buaten kami lit. Maka pasu-pasu Tuhan kerina dahin-dahin kami, subuk i bas pemerintahen, subuk i bas swasta, usaha-usaha kami, binaga-binaga kami, juma kami, sinuan-sinuan kami, bage pe ntah asuh-asuhen kami, Tuhan si masu-masusa. Gelah arah e pe banci datken kami ulihna, banci datken kami untungna, guna ncukupi keperlun kegeluhen kami. Bujur Tuhan, iserahken kami, endesken kami kerina kegeluhen kami man baNdu. Janah persembahen kami enda pe endesken kami ku adep-adepen Tuhan, Tuhan si masu-masusa. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina ngawani perpulungenNdu si bas paksa enda si pulung i bas jabuna masing-masing. Kam si tetap mpegegehi ia, Kam tetap si masu-masusa. Dikune kerina ngawani perpulungenNdu bas paksa enda, dikune lit Bapa i bas ia sangana lit pinakit si ngerimrim daging kulana. Kam si pepalem pinakit daging kulana e, Bapa, pejumpaken ia ras tambar. Dikune bas paksa enda lit ia bas kepiceten ukur, Kam si mulahisa. Dikune bas paksa enda, Tuhan, lit ia i bas dukacita, Kam si nghibursa, Bapa. Gelahna ia pe ngasup, Tuhan, datken penghiburen i bas Tuhan nari, ngasup, Bapa, nggeluhken geluh kinitekenna i bas Kam nari. Dikune bas paksa enda lit bas keteriketen kuasa-kuasa kegelapen, Kam si ngelepaskenca, Kam si mbebaskenca, Bapa. Janah lit pagi pengarapen kami, pulung ka kami bas rumah pertotonNdu enda, Bapa. Endam pertoton kami, endam sura-sura kami si mbelinna kal, Tuhan. Bujur, Bapa. Man kerina serayanNdu Kam si masu-masusa. Gelahna ia pe banci tetap ngasup ngepkep perpulungenNdu i bas sektorna, i bas jetrona masing-masing kerina. Pertua diaken emeritus, tetap Tuhan si masu-masusa. Pengurus PJJ, pengurus kategorial Moria, Mamre, Permata, KAKR, Saitun, Tuhan si masu-masusa. Gelahna tetap ia ersada arih, dingen pe erbahan kegiatan-kegiatan secara online i bas kategorialna masing-masing kerinana. Bage pe man panditandu sada jabu, Tuhan si masu-masusa, kerna kegeluhenna endesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhan si nampatisa, Tuhan si nemani ia. Bujur Tuhan, bujur Bapa, endam kerina toto sembah kami endesken kami ku adepen Kam, Dibata kami. I bas Kristus Tuhan kami ertoto ngataken bujur. Amin. Mari sibegiken sada ende-enden pujin i bas Moria Agape nari. Perpulungen ni Tuhan, seh me paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenndu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 296, ayat si pemena ras si peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah-salah kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.